Le sable bouillonnait sous leurs pieds nus comme une mer en furie. Et Marlène trébucha pour la 10e fois. Son cœur cognant contre ses côtes comme un oiseau prisonnier. Diane, à ses côtés, murmura d'une voix brisée, « Si on s'arrête, il nous rattrape. » Et alors? Adieu la liberté. Adieu tout ce qui nous reste de nous-mêmes. Derrière eux, les cris des gardes franquistes résonnaient encore dans l'air sec. Un écho fantôme qui transformait le désert en tombeau vivant. C'était l'été 1939. Et l'Espagne se déchirait comme un vieux parchemin sous les flammes de la guerre civile. Marlène, 25 ans. Aux cheveux châtains coupés courts pour mieux défier les conventions, serrait la main de la petite Sofia, 8 ans, dont les yeux noirs comme l'obsidienne reflétaient une terreur trop grande pour un si petit corps. Elle fuyait Almera, cette côte aride où les républicains agonisaient sous les bombes nationalistes. Marlène n'était pas leur sœur de sang, mais de combat, une anarchiste lesbienne, amoureuse de la liberté autant que de Diane, sa compagne aux boucles blondes et au sourire qui avait su percer les barricades de son cœur endurci. Diane, 24 ans, enseignante dépossédée, portait sur son dos le poids de Pablo, 12 ans, un orphelin aux jambes arquées par la faim. Le groupe comptait 6 âmes en perdition, Marlène et Diane, piliers fragiles d'un amour naissant au milieu du chaos, Sofia, la Benjamine aux nattes défaites, Pablo, le rêveur qui chuchotait des poèmes volés à Lorca, Ravière, 14 ans, maigre comme un roseau, avec ses lunettes fêlées et son air de petit philosophe, et Elena, 15 ans, l'aîné des enfants, dont les yeux verts trahissaient une rage contenue, hérité d'une mère fusillée pour avoir distribué du pain aux rebelles. Il n'était pas une famille, mais un pacte scellé dans le sang et la sueur, fuir vers la frontière française, vers un mirage de paix que personne n'osait nommer. Le soleil cognait comme un point de fer, transformant le désert de Tabernas en fournaise. Marlène essuya la sueur de son front, sentant le sel piquer ses lèvres gercées. Combien de lieues encore, Alta Ravière, trébuchant sur une pierre invisible. Diane, qui avait étudié les cartes volées dans une bibliothèque en ruine, répondit d'une voix ferme malgré la peur qui lui nouait la gorge, 10. Peut-être 12. Mais on y arrivera. Pour elle. Pour votre mère. Les enfants hochèrent la tête, leur visage noirci par la poussière se crispant en une détermination muette. La mère d'Elena, Sofia, Pablo et Ravière, une femme nommée Isabella, couturière et militante clandestine, avait été emportée par une rafale franquiste 3 nuits plus tôt. Avant de mourir, elle avait confié à Elena un collier, un simple lien d'argent avec un pendentif gravé, pour vous guider. Mais dans la panique de la fuite, le bijou avait glissé, perdu dans les dunes. Marlène, qui avait rejoint leur cause par hasard, une rencontre fortuite dans un café clandestin de Grenade où Diane récitait des vers interdits, se surprenait à aimer ses enfants comme les siens. Son propre passé était un tourbillon de secrets, élevé dans une famille bourgeoise de Madrid. Elle avait fui les chaînes d'un mariage arrangé pour embrasser l'anarchisme et, plus tard, les lèvres de Diane sous un olivier en fleurs. Leur amour était un feu volé, consumé dans les ombres des caves et des ruelles, où chaque caresse était un acte de rébellion. Diane, avec sa peau pâle constellée de taches de rousseur et ses mains fines tachées d'encre, représentait pour Marlène le seul havre dans cette tempête. Pourtant, au milieu de ce désert impitoyable, Marlène doutait, et si leur fuite n'était qu'un leurre? Et si l'amour, comme l'Espagne, se brisait sous le poids des balles? Ils avancèrent en silence, le vent charriant des murmures de sable qui s'infiltraient dans leurs vêtements en lambeaux. Sofia pleurnicha.
serrant son ours en peluche rapiécé un vestige de sa vie d'avant. Quand la maison d'Isabella résonnait de rires et de chansons flamenco. J'ai soif. Tante Marlène, murmura-t-elle. Marlène fouilla dans son sac, en tira une gourde à moitié vide et la porta aux lèvres de l'enfant. L'eau coula en filets précieux, et Sophia but avec une avidité qui serra le cœur de Diane. On trouvera une source, promit-elle, bien qu'elle sache que les mirages étaient les seuls cours d'eau de ce maudit endroit. La nuit tomba comme un voile noir, étoilé mais froid. Ils s'effondrèrent derrière une dune, formant un cercle protecteur. Ravière raconta une histoire pour apaiser les plus petits, celle d'une sorcière des sables qui transformait les cailloux en pain. Helena, adossée à Marlène, écoutait en silence, ses doigts effleurant l'endroit où le collier avait pendu. Maman disait que ce bijou portait son nom, gravé pour l'éternité. Isabella. Pour qu'on ne l'oublie jamais. Sa voix se brisa, et Marlène l'attira contre elle, sentant la chaleur de ce corps adolescent vibrer d'un chagrin trop lourd. Diane, de l'autre côté, posa sa tête sur l'épaule de Marlène, leurs doigts s'entrelçant dans l'ombre. Ce geste, si simple, était leur ancre, un rappel que l'amour, même fugace, défiait les fusils et les frontières. Mais le repos fut bref. Au lever du soleil, un bruit lointain les tira de leur torpeur, le grondement de moteur. Les gardes. Pablo se redressa en sursaut, les yeux écarquillés. Ils nous ont retrouvés. Ils se remirent en marche. Plus vite. Le cœur battant la chamade. Le désert s'étendait. Infini. Un océan de sable où chaque pas enfonçait plus profond dans l'incertitude. Marlène porta Sophia sur son dos, ignorant la douleur qui irradiait dans ses épaules. Diane encourageait Ravière, qui boitait légèrement. Une entaille aux pieds s'infectant sous la crasse. C'est alors qu'Helena cria, « Regardez !» Là. Dans le sable. Elle s'agenouilla, déterrant frénétiquement une forme brillante. Le collier. Enterré par le vent traître, il scintillait comme un éclat d'espoir. Marlène s'approcha, le cœur serré, et prit l'objet dans sa paume calleuse. Le pendentif, un cœur en argent terni, portait une inscription fine, Isabella Isuijo pour l'amour éternel. Les enfants se pressèrent autour, leurs visages illuminés par un miracle inattendu. Sophia toucha le métal du bout des doigts, murmurant, « Maman », comme une prière. Pour Marlène, ce fut une révélation plus profonde. Graver non seulement le nom, mais un serment d'amour maternel qui faisait écho à son propre désir d'aimer sans entrave. Elle leva les yeux vers Diane, dont le regard bleu, embué de larmes, disait tout, « Nous sommes sa famille maintenant. » Leur baiser, fugace sous le soleil implacable, scella ce pacte. Mais le désert n'était pas indulgent. Les moteurs se rapprochaient, et la fuite reprit. Le collier désormais autour du cou d'Helena. Talisman contre l'oubli. Les heures suivantes furent un calvaire de mirages et de désespoir. Le sable collait à leur peau comme une seconde chair, et la soif rongeait leur gorge comme un acide lent. Pablo, le plus fragile, s'effondra enfin, ses lunettes glissant dans la poussière. « Je ne peux plus. » Gémit-il. Diane s'agenouilla près de lui, essuyant son front fiévreux avec un morceau de son châle déchiré. « Si. Petit poète. Pense à Lorca. À ces grenades éclatées de beauté. Tu es plus fort que ça. » Marlène, portant toujours Sophia endormie contre son épaule,
observa la scène avec une tendresse mêlée d'angoisse. Diane avait ce don, transformer la douleur en poésie. Comme si les mots pouvaient conjurer les balles. Ravière, boitant plus bas, ramassa les lunettes et les nettoya avec sa manche. On devrait se cacher. Les rochers là-bas. Ils forment une crevasse. Il pointa du doigt une formation géologique au loin. Vestige d'un ancien torrent asséché. Ils obliquèrent vers elle. Rampant les derniers mètres pour éviter les regards indiscrets. La crevasse était étroite. Un boyau de pierre rouge veiné de quartz. Assez large pour les abriter tous. Ils s'y glissèrent. Le cœur battant. Et attendirent. Plaqués contre la roche fraîche. Dehors. Les jeeps franquistes passèrent en grondant. Soulevant des nuages de sable qui filtrèrent à travers les fissures. Les gardes criaient en castillan pur. Leur voix rauque portant des ordres impitoyables, busca a los Nino. La madre era una aurora tredora. Marlène serra les dents. Retenant un juron. Elle avait vu trop de villages rasés. Trop de corps pendus aux arbres comme des fruits maudits. Son propre frère, fidèle à Franco, l'avait renié pour ses amours contre nature. Diane, sentant la tension dans les muscles de sa compagne, murmura à son oreille, « Respire. Mon amour. Nous sommes des ombres. Invisibles. » Ses lèvres effleurèrent le lobe de Marlène. Un frisson électrique dans ce tombeau de pierre. Les enfants retinrent leur souffle. Elena serrait le collier comme un bouclier. Ses ongles enfoncés dans la paume. Sophia, réveillée par le bruit, enfouit son visage dans le cou de Marlène. Son petit corps tremblant. Quand les moteurs s'éloignèrent enfin, un silence assourdissant s'abattit. Ravière fut le premier à rire. Un gloussement nerveux qui libéra la tension. On a gagné cette manche. Pablo, ranimé, récita un vers, Verde que te quiero verde. Et pour un instant, la crevasse devint un salon de grenades, empli de rires étouffés. Mais la joie fut éphémère. En sortant, ils découvrirent que la gourde de Diane s'était fissurée dans la chute. L'eau précieuse répandue comme du sang sur le sable. Merde. Jura Marlène en français, un tic hérité de ses lectures de Colette. Qu'elle dévorait en cachette. Diane posa une main sur son bras. On rationnera. Et on cherchera un puits. Les bédouins d'autrefois en creusaient ici. Elena, pragmatique, ajouta, maman disait que le désert teste l'âme. Ceux qui aiment survivent. Ces mots, dits avec la gravité d'une vieille sage, firent taire le groupe. Ils reprirent la marche au crépuscule. Quand le soleil se muait en boule de feu mourante. Marlène et Diane marchaient en tête, leurs épaules se frôlant à chaque pas. Dans l'ombre grandissante, Marlène osa enfin parler de ce qui l'arrangeait. Et si on n'y arrive pas? Diane? Si on les mène à la mort? Sa voix était un murmure rauque, chargé de doute. Diane s'arrêta, forçant Marlène à la regarder. Ses yeux, d'un bleu profond comme la Méditerranée, brillaient d'une flamme intérieure. Alors on mourra ensemble, en les protégeant. Mais je crois en nous. En toi. Tu es ma rebelle. Marlène. Celle qui a brisé les chaînes pour m'aimer. Elle l'embrassa alors. Un baiser salé de sueur et de sable. Passionné comme un cri de guerre. Les enfants, un peu en retrait, détournèrent les yeux avec un mélange de gêne et d'émerveillement pour eux. Cet amour était un mystère sacré. Un phare dans la nuit. La nuit venue, ils bivouaquèrent près d'un acacia tordu,
ses branches comme des doigts implorants. Pablo dessina des cartes dans le sable avec un bâton, traçant un chemin fantasmé vers la France. Ravière posa des questions sur Paris, qu'il imaginait pavé d'or et de livres. Là-bas, les femmes comme vous peuvent s'aimer sans se cacher? Demanda-t-il innocemment à Marlène. Elle sourit. Un sourire teinté de tristesse. Oui. Petit. Là-bas, l'amour est une révolution quotidienne. Sophia. Blottie contre Diane? Demanda, et maman? Elle nous attend là-bas. Le silence qui suivit fut plus éloquent que n'importe quel mensonge. Au cœur de la nuit, alors que les étoiles perçaient le voile céleste comme des éclats de diamants, Marlène et Diane s'éloignèrent un peu pour veiller. Assises dos à dos, elles partageaient une cigarette volée, le tabac âcre apaisant leurs nerfs. Je t'ai aimé dès le premier regard. Tu sais, confia Diane. Sa voix un filet de soie. Dans ce café, quand tu as renversé ton verre en me voyant lire Nuit de Gide. Tes yeux. Ils brûlaient comme des braises. Marlène rit doucement. Et toi? Avec tes boucles folles et ton accent andalou chantant. Tu étais une tempête dans un verre d'eau. Leurs mains se trouvèrent. Doigts entrelacés. Et dans ce geste, elles invoquèrent un avenir possible, une maison aux volets bleus à Montmartre. Des enfants adoptés riant dans un jardin. Un amour libre comme le vent. Pourtant, l'aube apporta la trahison. Ravière, fouillant le sac de provisions pour un morceau de pain sec, trouva une lettre froissée, une missive de Marlène à une ancienne amante. Une Française nommée Claire, écrite des mois plus tôt dans un moment de doute. Les mots, crus et passionnés, parlaient de regrets, de chair entrelacée sous la lune de Madrid. Tu en as une autre, explosa Ravière, brandissant le papier devant le groupe assemblé. Les enfants se figèrent, leurs yeux passant de Marlène à Diane avec une accusation muette. Elena arracha la lettre. La lut à voix haute, sa voix tremblante de rage. Claire, mon corps se souvient de tes caresses. Même si Diane occupe mon cœur. Comment as-tu pu? Diane pâlit. Son monde s'effondrant en un instant. Marlène, murmura-t-elle. La voix brisée comme du cristal. Marlène, le visage livide, tenta d'expliquer, c'était avant toi. Avant nous. Un fantôme du passé. Rien de plus. J'ai brûlé cette lettre. Non. Je l'ai gardée comme un talisman contre la peur. Mais les mots sonnaient faux. Empoisonnés par la jalousie enfantine. Sophia pleura. Pablo se détourna. Et même la petite Sophia murmura, tu mens comme les franquistes. Le désert, témoin indifférent, avala leurs cris. La fracture était là. Béante comme une faille sismique. Diane, les yeux rougis, s'éloigna pour ramasser du bois. Ses épaules voûtées. Marlène, seule avec sa culpabilité, toucha le collier autour du cou d'Elena, symbole d'amour pur, non souillé par les trahisons humaines. Pardonne-moi, implora-t-elle à l'adolescente. Elena, dure comme le roc, répondit, l'amour ne pardonne pas toujours. Il exige tout. Et dans ce jugement, Marlène vit le reflet de sa propre âme divisée, anarchiste en parole, mais prisonnière de ses désirs contradictoires. Ils reprirent la route, mais l'harmonie était brisée. Diane marchait en silence, son regard évitant celui de Marlène. Les enfants, sentant la tempête, se murèrent dans un mutisme hostile.
Ravière, le traître involontaire, regrettait déjà. Mais le mal était fait. Le sable semblait plus lourd, le soleil plus cruel. Marlène se promit de réparer, coûte que coûte. Car dans ce désert, la survie n'était pas seulement physique, c'était un acte d'amour. Un refus de la solitude. Les jours suivants furent une procession de silence et de regards obliques. Le groupe avançait comme une caravane fantôme, unie par la nécessité mais divisée par la méfiance. Diane, autrefois le soleil de leur petite troupe, s'était rétractée en elle-même, ses boucles blondes masquant un visage fermé. Marlène, rongée par le remords, multipliait les gestes, elle portait les sacs les plus lourds. Racontait des histoires de Paris pour distraire les enfants. Mais rien n'effaçait le poison de cette lettre maudite. C'était une erreur de jeunesse. Tenta-t-elle une nuit, alors que le camp était endormi. Diane, fixant les flammes d'un feu minuscule, répondit d'une voix glaciale, les erreurs de jeunesse deviennent des chaînes à l'âge adulte. As-tu aimé Claire comme tu m'aimes? La question pendit dans l'air comme une épée de Damoclès. Marlène, les larmes aux yeux, secoua la tête. Non. Claire était un feu de paille. Une révolte contre mon mariage forcé. Toi et l'océan. Diane. Profond. Infini. Capable de me noyer ou de me sauver. Diane se tourna enfin. Ses yeux bleus comme des lacs gelés. Prouve-le. Alors. Pas avec des mots. Mais avec le temps. Leur réconciliation fut timide, un effleurement de main. Un baiser volé sous les étoiles. Chargé de promesses non dites. Mais les enfants, sentinelles de l'innocence blessée, observaient. Et leur pardon était lent à venir. Le désert de Taberna, avec ses canyons sculptés par des millénaires de vent, devint le théâtre de leur rédemption forcée. Ils trouvèrent un puits asséché. Mais Ravière, avec son ingéniosité d'adolescent, creusa plus profond, déterrant une eau saumâtre qui sauva leur vie. Pour maman, dit-il en levant la gourde, et pour la première fois depuis la découverte du collier, un sourire illumina le visage d'Helena. Sophia, revigorée, dansa un flamenco maladroit autour du feu ce soir-là, ses nattes fouettant l'air comme des ailes de papillon. Pablo composa un poème sur le collier, argent du cœur. Gravé dans le sable, Isabella nous appelle par-delà la mort. Marlène, inspirée par cette résilience enfantine, décida de confesser tout son passé. Assise en cercle avec le groupe, sous un ciel laiteux de lune, elle parla, de son enfance étouffée dans une maison de marbre froid à Madrid. De son premier amour pour une servante aux mains calleuses. Étouffée par la société, de sa fuite vers les rangs anarchistes. Où elle avait appris que l'amour lesbien était non seulement un péché, mais une arme contre l'oppression. J'ai trahi. Oui. En gardant cette lettre. Mais j'ai aussi aimé. Profondément. Follement. Et vous? Mes petits. Vous êtes ma famille choisie. Diane, à ses côtés, posa une main sur la sienne. Un geste de pardon silencieux. Les enfants, touchés par cette vulnérabilité, hochèrent la tête. Ravière murmura, on te pardonne? Tante Marlène. Mais promets, plus de secrets. Ce pacte scellé, ils affrontèrent la tempête qui s'annonçait. Des nuages noirs s'amoncelèrent à l'horizon. Inhabituels pour ce désert, portant la promesse d'un déluge rare. Le vent hurla, fouettant leurs visages de grains de sable acérés.
Ils se hâtèrent vers un abri de rochers. Mais la pluie vint trop vite. Torrentielle. Transformant le sol en boue traîtresse. Pablo glissa, se tordant la cheville dans une crevasse. Marlène et Diane le portèrent à tour de rôle, leurs muscles hurlant de protestation. Elena, forte comme un jeune chêne, guida les plus petits. Le collier luisant contre sa poitrine comme un phare. La tempête dura des heures. Un cataclysme biblique qui lava le désert de ses péchés. Trempés jusqu'aux os, ils émergèrent changés, la boue avait effacé les traces de leur passage. Et l'eau, bien que mêlée de sel, avait ravivé leurs espoirs. Ce soir-là, autour d'un feu chétif, Diane raconta une histoire de son Andalousie natale, celle de deux amantes dans les jardins de l'Alhambra, défiant les sultans avec leurs murmures. Comme nous, conclut-elle. Et Marlène, émue, l'embrassa devant tous. Les enfants applaudirent. Sophia criant, encore. Pour la première fois. Leur amour n'était plus un secret, mais un conte partagé. Pourtant, le conflit couvait encore. Ravière, dans un moment de faiblesse, confia à Elena son doute, et si Marlène nous abandonne pour sa Claire? L'adolescente, loyale mais tourmentée, garda le silence, mais la graine de la méfiance germa. Le lendemain, alors qu'ils longeaient une crête aride, un aigle plana au-dessus d'eux, son cri perçant comme un avertissement. Et il avait raison, au loin. Des silhouettes se profilaient non des gardes, mais des nomades gitans, errant comme eux, mais aux allégées incertaines. Les gitans, une famille de 5 âmes noircies par le soleil, les accueillirent avec suspicion. Leur chef, un homme buriné nommé Ramon, aux yeux comme des éclats d'onyx, offrit du pain et de l'eau en échange de nouvelles de la guerre. Autour du feu, les histoires coulèrent, massacre à Séville, famine à Barcelone. Marlène, sentant une affinité avec ces parias, parla de leur fuite. Ramon hocha la tête. Le désert est un miroir. Il montre les trahisons du cœur. Ces mots frappèrent Diane comme une lame. Cette nuit, levée sous une couverture partagée, elle confronta Marlène. Suis-je ton mirage? Ou ta vérité? Leur étreinte fut fiévreuse. Un mélange de désespoir et de passion. Les corps se mêlèrent dans l'ombre. Peau salée glissant l'une contre l'autre. Souffle haletant étouffant les doutes. Tu es ma vérité, murmura Marlène contre la courbe de son cou. Et Diane, arquée sous ses caresses, crut enfin. Mais au matin, la trahison frappa plus durement. Ramon, apprenant l'existence du collier symbole d'une rebelle fusillée, le réclama comme talisman de chance. Elena refusa, serrant le bijou contre son cœur. Une dispute éclata, et dans la confusion, Ravière, paniquée, révéla involontairement leur destination, la frontière par le col de son port. Les gitans, non hostiles mais opportunistes, décidèrent de les suivre, arguant que la sécurité était dans le nombre. Marlène accepta à contre-cœur. Mais Diane y vit une ombre, et si c'est un piège? Ramon te regarde comme un loup. La jalousie, cette fois inversée, empoisonna l'air. Elena, sentant la tension, murmura à Marlène, protège-la. Comme maman nous protégeait. Le collier devint leur boussole morale, gravé non seulement d'un nom, mais d'un legs d'amour inconditionnel. La marche avec les gitans changea la dynamique.
Leur chanson flamenco emplissait les nuits. Un baume sur les âmes écorchées. Sofia apprit à danser, ses petits pieds tapant le rythme sur le sable. Pablo échangea des poèmes avec une gitane aux yeux de braise. Mais sous cette façade, le conflit mijotait. Une nuit, Ramon s'approcha de Marlène, seule près du feu. Une femme comme toi. Forte. Libre. Elle mérite plus que des fuites. Rejoins-nous. Marlène refusa poliment. Mais Diane, entendant les murmures, explosa le lendemain. Tu flirtes avec le danger. Es-tu si peu attaché à nous? La querelle fut violente. Mots comme des coups de fouet. Tu doutes toujours, cria Marlène. Parce que ton passé est un fantôme qui nous hante, riposta Diane. Les enfants, réveillés, assistèrent à la scène, terrifiés. Elena intervint. Le collier brandi, arrêtez. Maman est morte pour que l'on s'aime? Pas pour se haïr. Ses larmes brisèrent le cercle vicieux. Diane et Marlène s'enlacèrent, sobignent, promettant une trêve. Mais la graine de la trahison, plantée par Ravière, avait pris racine. Ramon, sentant la faiblesse, ourdissait son propre plan. Le désert s'ouvrait enfin sur des signes de civilisation, un village en ruine au loin, avec une tour de guet effondrée. L'espoir gonfla leur poitrine. Mais au crépuscule, alors qu'ils campaient près d'un oued sec, les gardes réapparurent alertés par un gitan cupide, un cousin de Ramon qui avait vendu l'information pour une poignée de pesetas. Les moteurs rugirent, les phares balayant le sable comme des lames. Trahison, hurla Ravière, réalisant trop tard son rôle dans la révélation de leur route. Le chaos s'abattit. Les gitans fuirent dans la nuit, Ramon abandonnant le groupe pour sauver les siens. Marlène attrapa Sofia, Diane Pablo, Elena et Ravière couvrant les arrières. Ils coururent, le cœur au bord des lèvres, les balles sifflant comme des vipères. Une siffla près de l'oreille de Diane, entaillant sa joue d'une fine ligne rouge. Continue, cria Marlène, la poussant en avant. Le collier d'Elena rebondit contre sa poitrine. Un rappel lancinant, pour l'amour éternel. Ils plongèrent dans un ravin, se cachant sous des buissons épineux. Les gardes passèrent, maudissant l'obscurité. Tremblants, couverts de sueur et de sang, ils attendirent l'aube. Diane, pensant sa joue avec un chiffon, murmura à Marlène, c'était Ramon. Il nous a vendus. La trahison, cette fois collective, c'est là leur unité. Plus jamais seuls, jura Marlène. Et leur baiser, teinté de sang, fut un serment de fer. L'aube se leva sur un paysage ravagé. Le sable strié de traces de pneus comme des cicatrices fraîches. Le groupe, épuisé mais vivant, reprit la marche avec une détermination nouvelle. La trahison des gitans avait forgé leur résilience, plus de doutes superflus. Seulement l'instinct de survie. Diane, une compresse improvisée sur sa joue entaillée, boitait légèrement, mais refusait toute aide. C'est rien. Une marque de plus pour me rappeler que l'amour est une bataille. Marlène, admirant sa force, lui offrit son bras. Ensemble. Alors. Toujours. Les enfants, marqués par la nuit, s'accrochaient au collier comme à une relique sacrée. Elena le portait désormais en permanence. Le pendentif niché au creux de sa clavicule. Gravé Isabella y Suijo. Il nous protège.
affirmait-elle. Et dans ses yeux verts, un éclat mystique brillait. Sophia, traumatisée par les coups de feu, ne lâchait plus la main de Marlène, murmurant des prières à une vierge du désert qu'elle inventait sur l'instant. Pablo, la cheville bandée avec des bandes de tissu arrachées à une chemise, boitait en récitant des vers pour conjurer la peur. Ravière, rongée par la culpabilité d'avoir parlé de la route, marchait en queue de peloton, tête basse. « C'est ma faute », confia-t-il à Diane lors d'une halte. Elle, compatissante, posa une main sur son épaule maigre. La faute est partagée, petit. Mais le pardon est nôtre. Le chemin vers la frontière s'étrécissait. Le désert cédant la place à des collines rocailleuses parsemées de thym sauvage et d'oliviers nains. L'air se chargeait d'une humidité promise, signe que les Pyrénées n'étaient plus un rêve. Mais le conflit interne renaissait sous des formes subtiles. Marlène, hantée par la vision des gardes, se surprit à revivre des souvenirs de Claire, non par désir, mais par peur de perdre Diane comme elle l'avait perdue elle. Une nuit, alors qu'il campait près d'une source miraculeuse, un filet d'eau claire jaillissant d'un rocher, elle confia à Diane: « J'ai peur de ne pas être assez. De te trahir par faiblesse. » Diane, trempant un linge dans l'eau pour rafraîchir son front, répondit avec une tendresse infinie: « L'amour n'est pas une possession. Marlène. C'est un choix quotidien. Et je te choisis. » Cicatrice et tout. Leur intimité, ravivée par la proximité de la mort, devint un rituel de guérison. Sous le couvert des rochers, elles s'abandonnaient l'une à l'autre, corps entrelacés dans une danse lente et fiévreuse. Les caresses de Diane, légères comme des plumes, effaçaient les doutes de Marlène, les baisers de Marlène, urgents et profonds, rappelaient à Diane sa force. « Tu es ma France », murmurait Diane, évoquant le pays qu'elles atteindraient bientôt, terre de refuge pour les exilés de l'amour et de la politique. Les enfants, respectueux de cet espace sacré, veillaient à distance, apprenant tacitement que l'amour était une force, non une faiblesse. Pourtant, le chaos guettait. Au 3e jour, alors qu'ils escaladaient un sentier escarpé menant au col de son port, Ravière trébucha sur un éboulis, déloguant une pierre qui roula en contrebas. Le bruit attira l'attention, un éclaireur franquiste, isolé mais armé, surgit d'un buisson. « Alto » cria-t-il, levant son fusil. Le temps se figea. Helena, en tête, se tourna, le collier scintillant au soleil. Marlène poussa Diane derrière un rocher, attrapant un bâton comme arme improvisée. Les enfants se figèrent, Sophia étouffant un cri dans la manche de Pablo. La confrontation fut brutale mais brève. L'éclaireur, jeune et nerveux, hésita face à ces visages innocents. Des enfants. Des rouges, balbutia-t-il. Ravière, dans un sursaut de courage, cria: « On fuit la faim. Pas la guerre. Mais l'homme, durci par les ordres, arma son fusil. » Ce fut Helena qui agit, elle lança une pierre, manquant l'épaule du garde mais le déséquilibrant. Marlène chargea, le plaquant au sol dans un tourbillon de sable et de jurons. Diane, protégeant les petits, hurla: « Fuyez !» Le garde se débattit, son couteau entaillant le bras de Marlène d'une ligne superficielle. Mais elle le maîtrisa, le ligotant avec sa ceinture. Essoufflés, ils le laissèrent là,
inconscient mais vivant un acte de miséricorde dans la folie. Pourquoi ne pas l'avoir tué, demanda Ravière, les yeux écarquillés. Marlène, pansant son bras avec un morceau de tissu, répondit, parce que la haine engendre la haine. Ta mère, Isabella, l'aurait voulu ainsi. Le collier, passé autour du cou de Marlène pour la bataille, fut rendu à Helena avec révérence. Ce bijou, chargé de sang et de sueur, symbolisait désormais leur unité forgée au feu. La frontière n'était plus qu'à une journée. L'excitation monta. Un bourdonnement d'espoir. Ils chantèrent des chansons républicaines. Voix rauque harmonisée par le vent. Sofia dansa. Pablo improvisa un poème sur le collier, argent forgé dans les larmes. Il nous mène à la lumière. Diane et Marlène, main dans la main, osèrent rêver, une vie à Toulouse. Diane enseignant dans une école laïque. Marlène travaillant dans une imprimerie anarchiste. Les enfants adoptés grandissant libres. Et notre amour, murmura Marlène. Diane sourit. Sa cicatrice naissante comme une étoile sur sa joue. Il sera notre révolution privée. Mais la trahison finale frappa comme un coup de tonnerre. Au sommet du col, alors que la France se profilait ses montagnes verdoyantes contrastant avec le désert ocre, un hélicoptère franquiste surgit, attiré par la fumée de leur dernier feu. Les gardes, plus nombreux, descendirent en rappel, armes braquées. C'est Ramon, s'exclama Pablo. Reconnaissant le gitan parmi eux, il avait rejoint les nationalistes pour une récompense, vendant leur position exacte. La trahison, cette fois fatale, glaça les cœurs. Le combat fut inégal. Marlène et Diane formèrent un rempart humain, hurlant aux enfants de courir vers la ligne invisible de la frontière. Allez! Pour Isabella. Helena, collier au poing, mena la charge. Sofia sur ses talons. Ravière et Pablo suivirent, larmes aux yeux. Les balles crépitèrent, une frôlant la jambe de Diane, qui tomba à genoux. Marlène la releva, la portant presque. Leur amour un feu défiant. Ramon, face à elle. Ricana, les amours contre nature finissent dans le sable. Mais ces mots sonnèrent creux. Les enfants franchirent la frontière les premiers, s'effondrant de l'autre côté dans les bras de douaniers français ébahis. Helena brandit le collier, Isabella. Notre mère. Les gardes hésitèrent. Le temps pour Marlène et Diane de plonger dans un dernier élan. Une balle toucha Ramon. Le fauchant net justice poétique du désert. Elles roulèrent au sol, franchissant la ligne in extremis. Corps entrelacés dans la boue frontalière. Séparées un instant par les autorités, elles furent réunies dans un camp de réfugiés à Collioure, sous un ciel provençal doux. Les enfants, soignés et nourris, pleurèrent de joie en les voyant. Vous avez tenu parole, murmura Helena, passant le collier autour du cou de Diane. Pour l'amour éternel. Les semaines suivantes furent un lent retour à la vie. Le camp de Collioure, avec ses baraquements en bois sentant le pain et la mer, devint leur havre temporaire. Les enfants, inscrits à une école improvisée, apprenaient le français avec une avidité d'éponge. Sofia maîtrisait déjà « Je t'aime ». Pablo dévorait Le Petit Prince. Ravière réparait des lunettes brisées pour les autres réfugiés. Et Helena, pensive, écrivait des lettres à l'Espagne fantôme de sa mère. Le collier d'Isabella trônait sur une étagère commune. Talisman partagé. Gravé de promesses. Marlène et Diane, après interrogatoire et papier,
obtinrent un statut d'exilés politiques. Leur amour, autrefois murmuré dans les ombres, s'épanouit au grand jour, promenade main dans la main le long de la plage, où les vagues catalanes chantaient des berceuses andalouses. La cicatrice sur la joue de Diane devint un badge d'honneur, et celle sur le bras de Marlène, un rappel de leur sacrifice. Nous sommes des survivantes, disait Diane, ses boucles blondes dansant dans la brise marine. Marlène, ses cheveux châtains coupés encore plus courts pour l'été français, répondait, et des amantes. Pour toujours. Le conflit résiduel, cette ombre de trahison, s'effaça dans la routine quotidienne. Ravière, hanté par son rôle dans la révélation de la route, trouva rédemption en aidant un vieux républicain à rédiger ses mémoires. J'ai appris que les mots peuvent tuer ou guérir, confia-t-il à Marlène lors d'une veillée. Elle l'étreignit, fière de ce garçon devenu homme. Helena, tourmentée par le fantôme de Ramon, transforma sa rage en militantisme, elle organisa des lectures de poésie antifasciste, sa voix claire portant les vers de sa mère inventée. Isabella vit en nous, affirmait-elle. Et le collier, passé de coup en coup, le prouvait. Un soir d'automne, sous un ciel étoilé rappelant le désert, Diane et Marlène emmenèrent les enfants à la plage pour une cérémonie. Elles creusèrent un petit autel dans le sable, y déposant des fleurs sauvages et une mèche de cheveux de chacun. Pour Isabella, et pour tous les amours perdus, dit Diane, sa voix tremblante d'émotion. Helena lut un poème de Pablo. Sofia chanta un flamenco enfantin. Et Ravière alluma une bougie. Marlène, les larmes aux yeux, parla de leur fuite, le désert nous a testés. Brisés, mais pas vaincus. Il nous a donné cette famille. Leur baiser, scellant le rituel, fut applaudi par les vagues. La vie s'organisa. Diane trouva un poste d'enseignante à Perpignan, dans une école laïque où elle instillait des leçons de tolérance. Marlène, fidèle à son anarchisme, s'engagea dans une coopérative d'imprimeurs, produisant des pamphlets pour les exilés. Les enfants furent formellement adoptés. Un acte légal qui transforma leur pacte informel en lien indissoluble. Sofia grandit en petite danseuse. Pablo en poète publié dans des revues locales. Ravière en opticien rêveur. Et Helena en journaliste. Sa plume aiguisée contre les tyrannies. Pourtant, l'Espagne appelait toujours. En 1945, avec la chute de Franco encore lointaine, Marlène et Diane décidèrent de retourner en visite, collier en poche. La traversée des Pyrénées fut un écho poignant de leur fuite, même sentier, mais sans peur. À Almera, ils retrouvèrent la maison d'Isabella, restaurée par des villageois reconnaissants. Les enfants, devenus jeunes adultes, touchèrent les murs imprégnés de souvenirs. Maman serait fière, murmura Helena, le pendentif contre son cœur. Le retour en France fut teinté de mélancolie douce. Diane, enceinte d'un enfant désiré par adoption et science naissante, posa une main sur son ventre naissant un espoir futur. Notre famille grandit, dit-elle à Marlène, qui l'embrassa avec une tendresse infinie. Le désert, lointain mais gravé en elle, avait enseigné que l'amour n'était pas absence de trahison, mais capacité à pardonner, à reconstruire. Des années plus tard, en 1960, alors que Franco agonisait enfin, le groupe se réunit une dernière fois à Collioure. Les enfants, mariés ou unis dans leurs propres amours libres, entouraient Marlène et Diane, vieille mais radieuse.
Le collier, patiné par le temps, fut transmis à la petite fille de Sophia, pour l'amour éternel, dit Helena, larmes aux yeux. Marlène, serrant la main de Diane ridée mais toujours chaude, murmura, nous avons fui le désert, mais il nous a ramenés à nous-mêmes. Diane sourit, ses yeux bleus encore vifs. Et à l'amour, mon rebelle. Toujours. Sous les étoiles françaises, leur histoire se fondit dans le vent. Un conte humaniste de résilience, où la trahison cède à la rédemption, et le sable à la mer.